وفرائضه أربعة أشياء. Ону борчлары, таяммумну, дёрт бар деп айта. أحدها, оланы бириси, النية, ният этмек. Гьали биз не затны гьакъындан гиришебиз? Таяммумну борчларыны гьакъында. Гетгенде биз эсгергенбиз таяммумну шартларын. Гьали таяммумну борчлары. Таяммум къысгъача нечик этиле? Эки таяммум сан бар. Не санлардыр о? Бетде ва эки де къолларда. Шулагъа таяммум этиле. Биринчиси таяммумну не деп айта? О ният деп айта. Гьали таяммумну борчлары, биринчиси ният деп айта. وفي بعض النسخ أربع خصال نية الفرض деп бар. Бир-бир нусхаларда гелген. فإن نوى المتيمم الفرض والنفل. Эгер таяммум этеген адам ният этсе, нечик ният? Борчгъа яда сюннетге деп, استباحهما, олар экиси де гьалал бола деп айта. Ай, не айтма сюе мунда? Мисал учун, адам эгер таяммум эте болса, таяммум этеген заманда, эгер адам ният этсе, мисал учун, نويت استباحة فرض الصلاة. Мен ният этдим борч намазны гьалал этемен деп, шулай ният этсе. Яда буса, ону артындан къошса, ونفلها деп. Ай, сюннет намазны да гьалал этмеге ният этемен деп, шо кепде къошса деп айта. Гьасили, бир ниятны ичинде борч намазны къыламан деп де ва сюннет намазны къыламан деп де, шону гьалал этмеге ният этемен деп этсе деп айта. Шу бир. Яда буса шолай айтмай, أو الفرض فقط. Яда булай айта. Мисал учун, نويت استباحة فرض الصلاة. Мен борч намазны гьалал этемен деп ният эте. Гьалал этемен деп ният эте. Яда шолай этсе деп айта. استباح معه النفل وصلاة الجنازة أيضا. Гьасили, сен ният этеген заманда борчгъа ва сюннетге, сюннет намаз къыламан деп, борчну, сюннетни къошсанг бир ниятны ичинде, сагъа не намазланы къылма ярай? Борч намазны да къылма ярай, и нечакъы сюйсенг, сюннетлени къылмагъа ярай. Яда буса ният этеген заманда янгыз борч намаз къылмагъа таяммум этемен деп, шо кепде гьалал этемен деп шолай ният этсенг, сагъа борчланы къылмагъа ярай ва шону булан бирче сюннетлени къылмагъа ярай. Жаназа намазы болсун, бары да шогъар гире. Англадыгъызмы айтагъан затны? Бир де айтайым. Энни къара, أو النفل فقط لم يستبح معه الفرض. Эгер ният этеген заманда таяммумгъа шулай ният этсе, نويت استباحة نفل السنة. Мен сюннет намазны къылмагъа гьалал этемен деп, шу таяммум этеген заманда шо кепде ният этсе, борчну къошмаса, борчну къошмаса, لم يستبح معه الفرض. Шо этген таяммум булан бирче сен борч намаз къылып болмайсан деп айта. Нечик бола бу? Намаз, таяммум этме айланаман, таяммум этеген заманда мен ният этдим. Мисал учун, таяммум этемен сюннет намазны, например, эки ракат зугьа намазны гьалал этмек учун таяммум этемен, шо кепде ният этсенг, гьали шо этген таяммум булан сагъа борчну къылма яраймы? Ярамай деп айта. Гьали шу ерде не затгъа тергев бериле? Шунда тергев бериле, шо сени этеген ниятынгда борчну этемен деген зат болма тарыкъ. Борчну да этемен деген зат болма тарыкъ. Эгер лап да зат кюю, къыйын тюгюл кюй, мен ният этдим, шуну айтгъан кюйде, борч намазны гьалал этемен деп ният этип къойсанг. Шо ният булан сен сюннет намазлар да къылып къоюп боласан, борч намазлар да къылып къоюп боласан, любой зат этип къоюп боласан. А эгер янгыз сюннетни этемен деп, шо кепде сюннетге таяммум этеген заман ният этсенг, бу борч намазны этип болмайсан, только сюннетни этип къоюп боласан. وكذا لو نوى الصلاة. Шу кепде эгер просто намазгъа этемен ният этип къойсанг. Гьали сен борч намаз деп де айтмайсан, сюннет намаз деп де айтмайсан, таяммум этегенде просто намаз деп къоясан. Мен ният этдим, намазны гьал этемен деп ният этесен. Къара, борч намаз да эсгермединг, сюннет намаз да эсгермединг. Къайсын къылма ярай? Только сюннетлени ярай. Просто намаз деп къойсанг, только сюннетлени къылма ярай, борчланы къылма ярамай. Гьасили, борчланы къылмакъ учун не этме тарыкъ? Борч деп эсгерме тарыкъ, борчну. ويجب قرن نية التيمم بنقل التراب للوجه واليدين. Не айта? ويجب, борч бола, قرن نية التيمم, таяммум ниятын, шу байлавлу этмек, بنقل التراب, топуракъны гёчюрмекге, للوجه, бетине, واليدين, къолларына да. Гьасили, топуракъны затдагъан заманда, топуракъны гёчюреген заманда, шо атнам затдан бирче ниятынг да болма тарыкъ сени. Англадыгъызмы? Ниятынг булан бирче болма тарыкъ деп айта. Топуракъны гёчюреген заманда. Ниятны баягъы не зат булан борч? Юрек булан борч. Юрек булан борч да. Тилингден айтып къойсанг да ярай. Сюннет. واستدامة هذه النية إلى مسح شيء من الوجه. Шу ният къачан болгъунча узатыла, ай, къачан болгъунча шу ниятны юрегинге тутма тарыкъсан. Шо биз айтгъан. Шону, шо ният узатыла деп айта, бетини бир гесегине сама, бетини масгь этгинче шо ниятны топуракъгъа уруп тутуп турма тарыкъсан деп айта. Шуну айтагъан кюйде. Гьали мунда бу айтагъан кюйде бу токъташгъаны тюгюл. Бизин мазгьабда токъташгъаны, гьали бу айтагъан кюйде топуракъны гёчюрегенде де болма тарыкъ, топуракъны гётерегенде де болма тарыкъ ниятынг, и бетинге тийген заманда да болма тарыкъ ниятынг. А мазгьабда токъташгъаны буса, эки ерде борч болса бола ният. Эки ерде ниятны юрегингде тутсанг бола. Не ердир о? Топуракъны гёчюрегенде де бир, башынга, шу бетинге тийген заманда да ниятынг болса бола. Шу аралыгъы бар чы, гётерилегени. Но бу ерде ният болмагъа борч тюгюлдюр. ولو أحدث بعد نقل التراب لم يمسح بذلك التراب بل ينقل غيره. Эгер топуракъны гёчюрген сонг намазы бузулуп къалса, шо топуракъ булан масгь этмес деп айта. Башгъа топуракъны гёчюрер деп айта. Къарагъыз. Топуракъны гёчюрюп гелемен шо этдирип. Алдым чы. Топуракъны гёчюрюп гелемен, адамны намазы бузулуп къалды. Ел чыгъып къалды, мисал учун. Гьали энни къара. Шу ерде мен не этме тарыкъман деп айта. Шу бар кюйде юрютюп бетин сибире къойма тарыкъманмы? Яда буса янгыдан топуракъ алып, намаз бузулгъан сонг, бетиме тиймегенми гьали? Янгыдан топуракъ алып, янгыдан юрютме тарыкъманмы? Шуну айтагъан кюйде, шу ерде ургъан сонг, геле турасан бетинге масгь этмеге, намазынг бузулуп къалды. Къайтарып янгы топуракъ алып, янгыдан этме тарыкъсан айта шунда. Бу тек заиф да. Бизин мазгьабда токъташгъаны о тюгюл. Бизин мазгьабда токъташгъаны, гьали шу этдирип урасан чы. Ургъан заманда, шу этдирип гелген заманда бузулуп къалса намазынг, къайтарып янгыдан алмай, продолжить этип этсенг де ярай, тек шу ерде сен ниятынгны янгыдан, юрегингден янгыртасан. Англадынг, таяммум этемен деп, шу кепде янгыртсанг бола деп айта. Бирдагъы керен алма тарыкъ тюгюл. Шу токъташгъаны. Яхшы. Бу гьали ният эди да. Ният эди. Гьали мунда бирдагъы заты бар борчлары, ону, муну эсгермей къоя, ону эсгерди, гьали топуракъны гёчюрмек деди чи. Топуракъны гёчюрмек де борч. О саялы гёчюрмек топуракъланы биринчи арканларындан, биринчи борчларындан. Сонг ният. Муна булай эсгермесе де ону китапда. Муна оьзюню эсгере чи, къара. بعد نقل التراب. نقل التراب, топуракъны гёчюрген сонг. Гьали шо муна Бажури язмада яза ичинде муну. Шо гёчюрмек арканланы биринчиси. О саялы арканланы биринчиси гёчюрмек. Ният, гьали муну ниятны гечдик. Гьали энни والثاني والثالث. Экинчиси де, уьчюнчюсю де مسح الوجه ومسح اليدين. Бетине де масгь этмек ва эки де къолларын масгь этмек, مع المرفقين, Шу терсеклери булан бирче деп айта. وفي بعض نسخ المتن إلى المرفقين деп де язылгъан. ويكون مسحهما بضربتين. Шоланы масгь этмеклиги бетине де ва къолларына да бола деп айта эки урмакъ булан шулай. Бир урасан бетинге, бир урасан эки де къолунга. Эки де къолунга. ولو وضع يده على تراب ناعم. Эгер деп айта, оьзюню къолун салса, юмшакъ, ناعم деп айта, мягкий, юмшакъ топуракъгъа салса, فعلق بها تراب. Шо къолунга илинсе топуракъ. من غير ضرب, урмайлы, كفى, бютюнлюк эте. Къара, бизге айтдыкъ чы, эки керен урмакъ деди. Гьали урмакъ деген маъна тюгюл, бир чанг урар, чыгъарар йимик урма тарыкъсан. Бу ерде мурат, шо къолунга шо этдирип, шо тийип, шо тайдырып къойса, топуракъ илине йимик тийдирсенг, шо кепде таманлыкъ эте. Бу этдирип урмагъа борч тюгюл деп айта. Шо къолунга илинеген кюйде болса, таманлыкъ эте деп айта. Гьа, бу экинчиси де, уьчюнчюсю де. Сонг والرابع, дёртюнчюсю, الترتيب, тартип булан этмек. Гьали шу эсгерген затланы гези булан, тартип булан этме тарыкъ. فيجب تقديم مسح الوجه على مسح اليدين. Башлап бетини масгьусун алдын этип, сонг эки де къолланыкин этесен. Намаз жувмакъда нечикдир? Шолай этесен деп айта. سواء تيمم عن حدث أصغر أو أكبر. Сюе буса таяммум этсин гиччи намазсызлыкъдан, яда буса уллу намазсызлыкъдан. Гиччи намазсызлыкъ не бола? Обычный намазны жувмакълыгъынг бузулду. Уллу намазсызлыкъ бола борч киринив. Сув ёкъ буса борч киринивден киринмеге, таяммум этесен. Мисал учун, таяммум этеген заманда да шо бетингни, сонг къолларынгны шо тартиби булан жувма тарыкъ деп айта. Таяммум тарыкъ деп айта. ولو ترك الترتيب لم يصح. Эгер адам шо таяммум этеген заманда тартибин къойса, башлап къолларын жувуп, сонг бетин жувса, тартибин къоюп, шо заман шо сагьигь болмай этген таяммумлугъу деп айта. وأما أخذ التراب للوجه واليدين فلا يشترط فيه ترتيب. Амма топуракъны алмакъны айтсакъ буса, бетине де ва эки де къолуна, шонда тартип болмагъа шарт этилмей деп айта. Нечик? Биз гелтире тура. فلو ضرب بيديه دفعة على تراب. Эгер оьзюню эки де къолуну топуракъгъа урса, ومسح بيمينه وجهه, бириси къолу булан оьзюню бетине, онг къолу булан бетине масгьу этсе, وبيساره يمينه, сонг оьзюню сол къолу булан онг ягъына масгьу этсе, جاز, ярай деп айта. Гьали бизге не айтды? Бизге айтды, тартип не затда болма тарыкъ деди. Бизге айтды, шарт тартип болмагъа масгьу этеген заманда. Шу этеген санларынг бар чы, бетингде де, сонг, бетингден сонг къолларынгны масгьу этесен. Амма шарт тюгюл деп айта топуракъны алмакъда. Топуракъны алмакъда. Нечикдир бу? Шулай, мисал учун. Шарт нечикдир? Шарт шулай. Урдунг чу, бетинге этесен, урдунг чу, къолларынга этесен. Дюр чю. Шу шарт, порядок булан этме. Шарт тюгюл не затдыр? Топуракъны алмакъда. Нечик бола ол? Урдунг чу бир керен. Онг къолунг булан бетинге ишийсен, сол къолунг булан онг къолунгну ишийсен. Сонг бирдагъы уруп, бу къолунгну ишип къоясан. Гьали не затда шарт тюгюл? Топуракъны алмакъда. Мен топуракъны бир уруп, башлап, бугъар да этдим, и къолума да этдим. Сонг айрыча бириси къолума этдим, дюр чю. Гьа, шулай этип къойсанг саналамы? Санала деп айта. Шу затда топуракъны алмакъда шарт тюгюл. Шарт бетингни жувуп, сонг къолларынгны жувма. Амма топуракъны огъар да, бугъар да алып къойсанг, башлап бугъар алып, сонг айрыча бугъар алма деген зат ёкъ. Бугъар да алып, сонг бугъар да алсанг, сонг айрыча бугъар да алсанг, шо заман шо ярай. О шарт тюгюл деп айта. Шону айта шу ерде. Гьа. Шу борчлары да. وسننه, сюннетлери геле, гьали таяммумну. Ай, не затны таяммум, таяммумну ثلاثة أشياء, уьч зат бар. وفي بعض نسخ المتن ثلاث خصال деп язылгъан. Ат-тасмияту, биринчиси бисмилла салмакъ таяммумда. Ва такъдимул юмна минал ядайни алал юсра мингьума. Башлап онг къолунгну таяммум этесен, сонг сол къолунгну таяммум этесен. Шундан не англашыла? Онг якъны алдын этмек къолларыны сюннетдир. Эгер адам башлап сол къолун таяммум этип, сонг онг къолун таяммум этсе, саналамы? Санала. Сюннет не затдыр? Онг къолун этип, сонг сол къолун этмек, шу сюннетдир деп айта. Ва такъдиму аълал важгьи мин асфалигьи. Дагъы да не зат сюннетдир? Таяммум этеген заманда бетини уьст ягъы бар чы, уьст ягъындан тавалакъ этмек, тюп ягъындан этгинче десек. Бу тюп ягъындан башлагъынча уьст ягъындан этмек шулай. Дагъы да сюннет вал мувалату, элтип этмек. Элтип нечик эди? Узмай. Бетингни таяммум этдинг, бары бираздан айланып къолунгну этесен. Олай этмейсен. То есть башладынгмы этме, битдирмек таяммум этип. Ва сабакъа маънагьа фил вузуи. Ону маънасы мувалат зат экени алда гетди деп айта намаз жувунмакъда. Ва бакъия ли таяммуми сунанун ухра. Гьали бу таяммум дагъы да башгъа сюннетлери бар, мазкурун, эсгерилген, фил мутаввалат, узун китапларда. Мингьа, шо сюннетлерден де назъу мутаяммими, таяммум этген адам чечмек, хатамагьу, оьзюню юзюгюн, фи зарбати ула, биринчи урмакъда. Амма саният, экинчи урмакъны айтсакъ буса, фаяжибу назъу хатами фигьа, шонда юзюкню чечмеге борч бола. Къолумда юзюк бар, мисал учун. Таяммум этме айланаман. Биринчи урмакълыкъ бар чы, бетге урагъан. Шонда чечмеге юзюкню сюннет деп айта. Шонда чечерсен деп айта, биринчи урувда. Экинчи урувда буса, сагъа юзюкню чечмеге борч деп айта. Неге борчдур, ким айта? Неге юзюкню чечмеге борч? Бу таяммум этебиз чи. Топуракъ тиймей тюгюл. О саялы чечмеге борч. Дур, эгер сени, ана, шончакъы да юзюгюнг базыкъ, биле, гьали юзюкге гирсе, гире ала чы, биле этдирип. О чанг гирмей. А шончакъы да сени юзюгюнг, биле, генг, урсанг, о по-любому чанг тие. Олай буса да, о борч тюгюл. Борч къачан? Гьали шу юзюклер бар чы, о чанг тиймей. Ону шо заман борч тюгюл. А бу, билмем, намаз эсгердим, гьали намаз жувунагъан заманда юзюгюнг бар буса? Не этебиз? Гьали сув, намаз жувуна ара. Ол топуракъ сув йимик тюгюл чю ол. О топуракъ, бу сув, биле, агъыла о. Гьали шу намаз жувунагъан заманда сен, сув тие буса огъар, биле этдирип айландырып. О сюннет чечмеге. Биле этдирип айланып, сув етише буса. Эгер тиймей буса, уже борч. Англадыгъызмы? А таяммум нечикдир? Таяммум этеген заман юзюгюнг бар буса, биринчи урувда борч тюгюл, экинчи урувда борч. Борч болмай къачан? Эгер сени юзюгюнг шончакъы да уллу, ургъан заманда къолунга топуракъ зат тиеген кюйдеги кюйде болса. Яхшы. Ну, о, муну ичине эсгере, булай, яни, бириси намаз жувунагъан заманда этилеген сюннетлер бар чы, шу таяммумда шу кепде этиле. Башгъа тюгюл этиле деп айта. Гьа, яхшы. Сонг, валлази юбтилу таяммума саласату ашья. Таяммумну батыл этеген, бузагъан затлар уьч зат бар деп айта. Ахадугьа, оланы бириси, куллу ма абтала вузуа. Гьар бир затдыр оьзю намаз жувунмакъны бузагъан. Биз билебиз, намаз жувунгъан сонг не зат буза намаз жувунмакълыгъынгны? Эки, ал авратдан, арт авратдан бир зат чыкъса, намазынг бузады. Дагъы ят къатын гишиге тийсенг, намазынг бузады. Ал авратына, арт авратына тийсенг, бир зат бузады. Шулай бузагъан затлары бар, тюгюлмю? Шо кепде буза, эгер таяммум этген заманда не зат буза буса намаз жувунмакълыгъынгны, таяммумну шо кепде буза деп айта. Башгъа тюгюл. Ва сабакъа баянугьу фи асбабил гьадаси. Шону баянлыгъы, не зат намаз жувунмакъны бузагъан, намазсызлыкъны себеплерини, ону баянлыгъы алда гетди деп айта бизге. Фамата кана мутаяммиман сумма ахдаса батала таяммумугьу. Къачан деп айта ол таяммум этсе, таяммум этген сонг намазы бузулуп къалса, то есть намазсызлыкъ болса, таяммумлугъу не бола? Шонуки де батыл бола деп айта. Англашыла деп эсиме геле. والثاني, экинчиси, бузагъан затлардан таяммумну, رؤية الماء, сувну гёрмек. Гьа, бу ерде гьали бек бираз напрягать этмесек, кюй болмажакъ. Къара. Муна гиришгинче англатайым, сонг рагьат болажакъ. Биз айтдыкъ, эсигизде бармы, гетген дарс? Узурлар экиге бёлюнеди. Гъалиб де болады, надир де болады. Гъалиб нечик болады? Кёбюсю ерде сув болмайгъан ер. Мисал гелтирейик, затда, пустыняда. Биз айтдыкъ, пустыняда, мисал учун, кёбюсю сув болмайгъан ер, намазны къылып къойсанг, сонг намазны тёлемеге янгыдан тюшмей. Сафарда сув ёкъ буса. Надир, аз да, редкий зат не ерде эди? Например, уьйдесен, уьйде сув бар, къайта алды, сув, жувунмагъа сув ёкъ. Топуракъ булан намаз жувунуп намаз этдинг. Не этесен, намазны тёлеме тарыкъмы? Намазны янгыдан тёлеме тарыкъ, сув бар, мисал учун, гелсе, яда сувну тапсанг. Гьа. Шу узур гъалиб де болады, надир де болады. Энни къара. رؤية الماء, сувну гёрмек. Сувну гёрмек. Гьали таяммум этдинг. Сув ёкъ деп тура эдинг чи. Таяммум этдинг намаз этмеге. Этип турасан таяммумну. رؤية الماء, сувну гёрмек. Нечик бола ол? Таяммум этдинг, قبل الصلاة. Сувну гёрдюнг, къайсы затдан алдын? Намаз къылгъынча алдын, таяммум этип турайым, намаз къылгъынча алдын не затны гёрдюнг? Сувну гёрдюнг. Гьали не бола гьукмусу ону? يبطل التيمم. Яда буса يبطل التيمم. Таяммум не бола? Батил бола. Батил бола деп айта. Яхшы. Шу ер англашыла, башгъа къыйын тюгюл шу ер. Намаз этгинче алдын сувну гёрдюнг буса, таяммум бузула. Яхшы. Экинчиси. بعد الصلاة. Сувну гёрдюнг не затдан сонг? Намаздан сонг. Намаз къылып битдинг. Намаз къылып битген сонг не затны гёрдюнг? Сувну гёрдюнг. لا يعيد الصلاة. Намазны янгыдан тёлеп къылмайсан. Гьали къарагъыз энни. Намазны тёлеп къылмайсан, шу узурланы эсигизде сакълагъыз. Узурлар гъалиб де бола, надир де бола. Эгер узурунг гъалиб болса, тёлеп къылмай эдинг, надир болса, тёлеп къыла эдинг. Шу узурну эсигизде сакълагъыз. بعد الصلاة لا يعيد الصلاة. Ону да эсигизде сакълагъыз. Англадыгъызмы? Эгер узру болса гъалиб, тёлеп къылмайсан. Эгер узрунг надир болса, къыласан. Яхшы. Сонг энни сувну гёрмек أثناء الصلاة, намаз къылып турагъан заманда. Таяммум этдинг, таяммум этген заманда къол байладынг, Аллагьу акбар деп. Къол байлап битдинг. Сонг сувну гёрмеклик бар сагъа. Сувну гёрмеклик бар. Гьали сувну гёрмеклик де, бу да экиге бёлюне. صلاته في السفر. Ону намазы сафарда бола. صلاته في الحضر. Ону намазы уьйде бола. Эгер сен сувну гёрсенг уьйде. Гьа, уьйдеги вакътиде сувну гёрдюнг. Намаз, таяммум этдинг, намаз къылмагъа эретурдунг, къол байладынг, Аллагьу акбар деп. Байладынг чы, къол байладынг, Аллагьу акбар деп. Сен сувну гёрюп къойдунг къол байлагъан заманда. Къырдамысан, уьйдемисен? То есть сафардамысан, уьйдемисен? Уьйдемен. Гьали сувну гёрюп къойдунг. Сувну гёрген заманда не бола? يجب عليه أن يقطع الصلاة. Намазны салам берип, то есть намазны гесмеге борч бола магъа. ويتوضأ ويصلي. Не этежек? Намаз жувунуп, намаз къылажакъ. Англадыгъызмы? Эгер мен уьйде болгъан заманда, таяммум кюйде намаз къылып турагъан заманда сувну гёрсем, намазымны гесип, то есть бузуп, намазда жувунуп, сонг намаз къылажакъман. Неге? Неге намазымны бузма тарыкъман? Мен бузмай, толу кюйде этип къойсам, всё равно магъа тёлеме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, ол не намазлардандыр ол? Надирми, узурму уьйде этеген? Надир. Надир намазланы не этебиз? О саялы магъа намазны гесме тарыкъ. То есть бёлюп намазны, янгы намаз жувунуп, янгыдан этемен. Гьали бу сувну гёрмек деди чи. Сувну гёрмек дегенде, булай гёзлеринден гёрюпмю, яда ойлашыпмы? Къара. Эгер сен сувну гёрмек деген маъна бу ерде булай бола. Масала, شك, адамгъа шек гелсе, أو ظن, адамны булай предположениясы болса, заннусу болса, أو تيقن. Адам шеклик нечик бола? 50 на 50. Намазда эретургъансанг, мисал учун, арекден биревлер геле ат булан. Шоланы суву бармы экен, ёкъму экен деп шеклик гелди. Не этме тарыкъса? Намазны бузуп, ахтарып, бар буса алып, жувунуп этмек. Англадыгъызмы? Эгер предположение нечик бола? 50 процентде къолай. Бармы шоланы суву деп, кёбюсю янг ойлаша. Не этме тарыкъ? Бузуп намазынгны, сувну алып и жувунасан. Эгер стопроцентный уверенный бусанг, бу къайсыдыр? Муна руъят. Гёрмек. Мисал учун, гёресен, индемей тавдан водопад гелме башлады. Агъыла туруп. Прям гёз алдынгда. Шолай пример гелтирейим. Яда бирев, намазда эретургъансанг, бирев арба булан сувлар ташый туруп геле. Гёресен чи, якъин зат, стопроцентный зат. Муна шу уьчюсюнден бириси болса намазны ичинде, шеклик болуп, заннунг болуп, якъинлигинг болса, намазынгны гесип, бузуп, жувунуп, янгыдан этме тарыкъсан. Бу уьйдеги вакътиде. Сонг энни, صلاته في السفر. Сафардасан. Эретургъансан намазгъа, таяммумну этип, зат этип, намазгъа эретургъансан, не этдинг? Сувну гёрюп къойдунг. Гьали не этме тарыкъман мен? Бузма тарыкъманмы я бузма тарыкъманмы? مخير, тангламагъа ихтияр берилине о адамгъа. بين الاستمرار والقطع. Шу ерде мен намазны толу кюйде битдирип къоюп боламан. Бир, яда буса мунда йимик саламны берип, намазны гесип, то есть бёлюп, намазда жувунуп, сонг намаз къылып боламан. Англадыгъызмы? Яхшысы къайсыдыр? والأفضل قطع. Сыйлысы намазны бёлюп, намазда жувунуп, намаз къылмакъ. Шо яхшыдыр. Гьали бу ерде айтды чы, эгер сувну гёрсенг намазгъа гиргинче алдын, таяммум янгы этип турасанг, янгы этдирип, къол затма байлана турасанг, къол байлама байлана турасанг, адамны вагьмусу гелди. Вагьму деп айта 50 процентдей аз зат. То есть, бир ёкъму, ай, бир бар чы. Гьали вагьму деген даража, гьали булай къараса, булай зат бар. Якъин бар, занну бар, шекку бар, вагьму бар. Вагьмудан сонг билимсизлик геле уже. Англадыгъызмы? Сонг зат геле, вагьму геле, тавагьгьум. Сонг геле шеклик, занну, якъин, лап да гючлюсю, стопроцентный зат. Гьали шунда намазгъа гиргинче алдын тавагьгьум болса, адам булай воображать этип бармы ай деп. أو شك, яда адамны шеклиги гелсе намаз этгинче алдын. أو, яда заннусу болса, أو تيقن, تيقن, яда адам якъини болса. Нечик бола бу? Къара, намазгъа эретургъанман, таяммум этип тураман. Адамны вагьмусу гелди. Вагьму лап да азы. Нечик геле? Например, мираж деген зат бар. Мираж билесиз чи? Гюндюзню вакътисинде бир сув, бираз исси болгъан заманда къарасанг, бир сув йимик гёрюне. Я шо сувму ай деп, шолай вагьму геле къалса, таяммум батыл бола къала. Англадынг? Яда буса шекли болса. Биревлер гирип геле, арекден къарайсан, ат булан геле. Шонуки бармы, ёкъму сув? Къол байламансан гьали. Таяммумунг батыл бола автоматически. Яда заннунг бар, каравандан гелген адам бар, о, по-любому шоланы сув болмакъ, 100% уверенный тюгюлсен. По-любому шоланы сув болма тарыкъ деп кёп янгы тарта. Намазынг, таяммумунг бузула. Яда 100%-ни гёрдюнг, шо мен айтагъан кюйде, тюелерден геле, гёрюнюп тура, бачоклары булан сувлары бар. Чайкъала туруп геле. Таяммум бузула, бузула. Гьасили, муна шуланы айырып билсегиз, булай охуйгъан заманда англашыла. Къара, гьали шуну охуйбуз. Руъятул ма, сувну гёрмек. Ва сани, экинчиси бузагъан затлардан руъятил ма, сувну гёрмек. Адам сувну гёрген заманда таяммум бузула деп айта. Фи баъзи нусахил матни вужудул ма деп бар. Сув болмакъ деп. Ва фи гъайри вакъти салати, сувну гёрмек къачан? Намазны тюгюл вакътиси. Къайсына геле о? Къарайсыз. Шусуна геле. Намазны тюгюл вакътиси, то есть намаз къылмагъан саялы таяммум этген сонг, муна шусу бар чы. Намазгъа гиргинче алдын деген. Сувну гёрсенг, не бола? Таяммум бузула. Тек гёрмекни сиз билесиз чи нечик бола? Булай, булай, булай бола, дёрт кюрлю. Фаман таяммама ли факъдил маи. Ким таяммум этсе сув ёкъ саялыгъа. Гьали бу ерде затны гьакъында сёйлейбиз. Сув бар буса да, таяммум этип болмайгъан адам бар чы, ону гьакъында сёйлемейбиз. Вообще сув ёкъну гьакъында сёйлейбиз. Ким таяммум этсе сув ёкъ саялыгъа. Сумма раал маа, сонг сувну гёрсе, ав тавагьгьамагьу, не затды тавагьгьамагьу? Ойлашса, ойлашгъан дегенде шо лап да азы даражасын. Къабла духули фис салати, намазгъа гиргинче алдын, батала таяммумугьу, оьзюню таяммумлугъу батил бола. Фа ин раагьу баъда духули фигьа. Эгер сувну гёрген къачан? Намазгъа гирген сонг. Намазгъа гирген сонг. Ва канат салат мимма ла яскъуту фардугьа. О намаз да болса алай намазлардан, оьзюню шо къылса да борчу таймайгъан. Ла яскъуту фарзу, борчу тюшмейген, би таяммум, таяммум этмек булан. Ка салати мукъим, мукъимни намазы йимик. Батала фи гьали, шо гьалда сразу батил бола. Къайсыны гьакъында сёйлей шунда? Мукъим. Баъда салати. Гьа? Мукъим. Уьйдеги адам. Къара. Фа ин раагьу баъда духулигьи, намазгъа гирген сонг гёрдю сувну. Ва канат салат мимма ла яскъуту фардугьа. То есть къылсанг да сени борчлугъунг ондан тюшмей. Муна гьана, муна асна салат деп язгъанман. То есть намаз къылып турагъан вакътиде сувну гёре эсенг деп айта. Оьзю де ону намазлардандыр. Сен намазны ону къылсанг да таяммум булан, сени уьстюнгден ол тюшмей. То есть янгыдан всё равно сув тапгъан заманда тёлеп къылма тарыкъ намаз. Ону шо намазны не бола деп айта, сени таяммумунг, шо гьалда сени намазынг гьасили батил бола. Намазынг батил бола, шону бузуп сен намаз жувунуп, намаз къылма тарыкъсан деп айта. Сонг, ав мимма яскъуту фардугьа бит таяммум. Яда буса ол не намазлардандыр, шону къылсанг, сени борчлугъунг, бу уьстюнгде борчунг тюшеген намазлардан. Къайсына геле о? Муна шогъар геле. Намазны ичиндесен, оьзю де къайдасан, гъалибдамысан, надирдамысан? Сафарда. Салату фис сафар. Гъалиб. Гъалиб, кёбюсю гьалда сув болмайгъан ерлер бар чы. Салату фис сафар. Ону шолай намазынг, шо таяммум этген булан къутулагъан намазлардан буса, уже тёлеме тарыкъ тюгюл намазлардан буса, мисал учун, ка салати мусафир, фала табтулу, батил болмай. Батил болмай деп айта. Фарзан канат ас-салат ав нафлан. Къылагъан намазынг, сюе буса сюннет намаз болсун яда борч намаз болсун, башгъа тюгюл деп айта. Ва ин кана таяммама аш-шахсу ли марадин ав нахвигьи сумма раал маа. Биз гьали боюнча кимни гьакъында сёйледик? Сув ёкъ адам. То есть сув табып болмай намаз жувунмагъа. Гьали энди сёйлейбиз, сув бар, тек о сувну огъар къоллама ярамай. Не саялы ярамай? Мисал учун, адам авруй. Санына сув тийме ярамай. Ва ин кана таяммама аш-шахсу ли марадин ав нахвигьи. Эгер адам таяммум этсе, бир аврув учун яда аврувгъа ушагъан бир зат, башгъа зат учун этсе, сумма раал маа, сонг сувну гёрсе, фала асара ли руъятигьи, шо гёрмеклигине асар ёкъ. Бал таяммумугьу бакъин бигьалигьи. Шо гьалында таяммумда къала деп айта. Гьали къара, уьйде сув бар эди. Уьйде сув бар эди, бар буса да мен сувну къолланмадым. Неге къолланмадым? Доктор айта, сагъа сув тийме ярамай санынгны. Не этемен мен? Мен таяммум этемен. Таяммум этдим чи. Сонг бираздан намаз этме айланаман, намазгъа гиргенмен яда намаз этме айланаман, сувну гёрдюм. Бузуламы таяммум? Бузулмай. Неге бузулмай? Неге тюгюл эсе мен сув ёкъ саялы таяммум этген адам тюгюлмен. Сув бар, мен зат саялы таяммум этген адамман. Мени бир аврувум бар, мисал учун, сув тийме ярамай. Гьа, шо зат учун этген, таяммум этген адамман. О саялы мени сув гёрмек булан о магъа асар бермей. والثالث, уьчюнчюсю, الردة, динден чыкъмакъ. وهي قطع الإسلام. Не затдыр ол? Исламны къабул этмеклигин гесмек деп айта. Шунда къоябыз. О зат башлана онда. Затдыр о. Гипсни заты башланажакъ. Гьали мунда айтды, ислам дин гесилмек. Ислам дин гесилмек нечик бола? Ислам динден чыкъмакъ. Ислам дин булан адам не зат булан чыгъа? Ислам динден чыгъа, например, мисал учун, сёзлени айтсакъ яда ишлени айтсакъ. Гьали гьалдеги заман булай адамлардан кёп булай чыгъагъан опасный сёзлер бар. Гьали адамлар сёйлеп къарасанг, гьасокъда булай динни булай сёйлеймен, гьасили динни гьакъындан деп, булай илмусу ёкъ кюйде, биз алай айтып къоюп бола динни гьакъындан. Мисал учун, пайхаммарны гьакъындан болсун, яда динни гьакъындан болсун, бир сёгюп, бир затын айтып, айтып къоюп бола. Шону айтса адам динден чыгъа, Аллагь сакъласын, динден чыгъа алып бола. Мисалгъа, адам динден масхара ойнамагъа ярамай. Онда эсигизде бар, Абу Шужаъны охуйгъан заманда бизге гетген эди ол динден чыгъагъан ерлери. Не зат булан чыгъады, ону бир-бирине гелтиреди. Эсигизде ёкъ. Даже адам динни гьакъында бир мысгъыллап, бир зат йиберип, динни ишлерине кюлесе, яда масхара этсе, адамны не эте, динден чыгъарып къоюп болады. Да, динден чыгъарагъан ишлер де. Динден чыгъарагъан ишлер де. Яда динден чыгъарагъан ишлер, магъа намаз борч тюгюл деп айтса, ону билесиздир. Яда гьасокъда бу кёбюсю яйылгъан зат, къурбанлыкълар геле туруп, суратлар йибере башлай, Къурбан байрамны масхараны гьакъындан малларына язып, масхаралар яза, тюгюлмю? Масхара этебиз деп яза. Шо затлар, Аллагь сакъласын, адамны динден чыгъарып къоюп болагъан затлар. Мисали, динден чыгъарагъан ишлени адам этсе, шо да оьзюню не затын буза, таяммумлугъун буза деп айта. Таяммумлугъун буза деп айта. Гьали о бир адамлар бола чы, онда барып гелген адам бармы деп айтагъанлар бола. О Магьмут Ражаби, о, Аллагь рагьмат этсин, шо да айта, бир видеосу бар, эсигизде, ону гёргенмисиз? Шонда айта, а шулай айтагъанлар бар дей. Шо адамны дей, динден чыгъарагъан сёзлер дей. Ону барып гелген адам бармы деп айта дей. О саялы олай затны айтмагъа ярамай вообще. Адам эсин-пусун жыймагъа тарыкъ. Гьали къарагъыз, мунда айтды чы, таяммум не эте деди, бузула деди, эгер адам динден чыкъса. Адам намаз жувунуп, гьали, мисал учун, таяммум этдим. Адам таяммум этген сонг динден чыкъды. Динден чыкъгъан заман сонг не бола? Адам таяммумлугъу бузула. Бузула чы. Адам эгер намаз жувунуп, намаз жувунуп битген сонг, адам, Аллагь гёрсетмесин, динден чыгъып къалса, намаз жувунмакълыгъы бузуламы? Бузулмай. Таяммуму бузула, намаз жувунгъан бусанг, обычный сув булан, бузулмай. Неге? Неге тюгюл эсе таяммум осал, булай, заиф затлардан. О намазны гьалал этмек учун этилеген затлардан. Сув ёкъ чу. А таяммум буса зат, сув булан намаз жувунсанг, жувунагъан кюйде, ол бузмай. Ма, алайса булай сорав бола. Алайса адам динден чыкъгъан сонг, бары да шу этген амаллар пуч болмаймы да? Гете чи, деп сорав къоюп бола. Гьали о, булай, Аллагьу Таала Къуранда булай аяты бар, ону эсгереген. О Бакъара сурада бар о. «ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة». Ким деп айта динден чыкъса, къарагъыз, тергев берейик шу аятгъа. Ким деп айта динден чыкъса, динден чыгъып оьлсе, англадыгъызмы эки затны? Динден чыгъып оьлсе, шо адам кафир деп айта, шо адамны бары да этген яхшы амаллары дюньяда, ахыратда да пуч болар деп айта. То есть бир зат да саналмай. Гьали бу ерде Аллагьу Таала Къуранда, къара, не зат булан амаллар пуч болмакъ учун не зат булан ограничить этди? ومن يرتدد, ким динден чыкъса, сонг не деди? Сонг оьлсе деди. Динден чыкъмамдан англашыла, амаллар пуч болмай. Адам динден чыгъып оьлсе буса, шо заман дюнья, ахыратда этген амаллар бары да пуч бола. Амалсыз къала инсан. Без деяний. Англадыгъызмы? А зат этсе, не затдыр ол? Оьлгюнче алдын, мисал учун, бирев динден чыкъды. Къара, намаз жувунду бирев, сонг динден чыкъды. Оьлгюнче алдын къайтарып гьёкюнюп ислам динге къайтды. Бир сагьатдан сонг, намазы бузулгъунча алдын. Шо алда, динден чыкъгъынча алдындагъы бар намазлыгъы бар чы. Ислам динни янгыдан къабул этген сонг, шо намаз къылып боламы, шо алда жувгъан намазлыгъы? Бола. Шо кепде оьлгюнче къайтса динге, шо алда, мисал учун, гьажгъа баргъан болгъан буса, гьажы бар чы бу этген. Шо гьажиси де бузулмай. Шо гьажиси де къала. А эгер оьле къалса буса, къайтарып янгыдан ислам динге гелгинче, бары да амаллары пуч бола. Шу затны айырып билме тарыкъ. Шу затны айырып билме тарыкъ. О саялыгъа она шу ери бар. Имам Шафии шу затгъа гелип токътагъан деп айта. Яхшы, шунда къояйыкъ. Альгьамдулиллагь.